Inilah kecelakaan kapal terbesar RMS Titanic yang dahulu dianggap tak dapat tenggelam, mengalami nasib tragis pada 15 April 1912. Kapal penumpang Britania yang kolosal ini dengan panjang sekitar 882 kaki tunduk pada perairan dingin Atlantik Utara setelah menabrak gunung es selama pelayaran perdana dari Southampton ke New York. Kemegahan kapal ini mencakup fasilitas mewah, akomodasi yang mewah, dan fitur canggih untuk zamannya, menjadikan kejatuhan ini sebagai salah satu tragedi maritim paling ikonik dalam sejarah. Serpihan seram kapal ini tersebar di dasar laut, menjadi pengingat yang menyedihkan akan kesombongan manusia dan teknologi yang menyebabkan bencana besar ini.